Père Tout-Puissant, Pai Todo-Poderoso, nous te remercions, Seigneur, nós te agradecemos, Senhor, cette opportunité por d'être essa ici, oportunidade de estar aqui, de te louer, de te louvar, de t'adorer, de te adorar. malgré les épreuves que nous traversons. Apesar das provações que passamos, Nous savons qu'on n'a pas notre droit pour nous. sabemos que não tem um outro lugar para nós. Cette place Esse lugar d'adorateur de adorador nous appartient. é nosso. Et personne E ninguém ne peut nous voler cette vai place. roubar esse lugar. Elle nous appartient. Ele pertence a nós. Je te remercie, Seigneur, Eu te agradeço, car Senhor, tu nous as parlé ce soir. porque tu falou conosco. Tu as déjà commencé à nous parler. Tu já começou a falar conosco. Mais continue maintenant, E Seigneur, continua agora, à Pai, parler dans nos cœurs. a falar nos nossos corações. Seigneur, je te dépose ma vie entre tes mains. Eu coloco a minha vida nas tuas mãos. Je te dépose cette parole que tu me l'as donnée. Coloca essa palavra que tu me deu. Je sais, Jésus, que tu es devant moi Eu sei, Jesus, que tu está na minha et frente que je n'ai rien à craindre. e que eu não tenho nada a temer. Je sais que tu es devant ma famille, Eu sei que tu está na frente da minha família, tu es devant mon mari, na frente do meu marido, devant mes enfants, na frente dos meus et que filhos, tu les gardes et que tu les que protèges. tu os guarda, os protege. Seigneur, je te dépose cette parole. Eu coloco essa palavra, Je dépose le cœur de chaque personne qui est ici, eu coloco o coração de cada pessoa que está aqui, de chaque personne qui va écouter cette parole. de cada pessoa que vai ouvir essa palavra, Que chaque cœur soit préparé, que cada coração esteja preparado, soit prêt pronto pour recevoir para receber cette merveilleuse parole de essa Dieu maravilhosa palavra de Deus, qui guérit, que cura, qui restaure, que qui restaura, transforme les que vies. transforma as vidas. Merci Seigneur. Obrigada, Senhor. Je dépose la vie de Victoria Eu aussi. deposito a vida da Vitória também. Je sais que ton Jésus est devant elle, Eu sei Seigneur. que tu estás na frente dela, Senhor. Et c'est toi qui vas lui donner les paroles auxquelles elle a besoin pour la traduction. É tu que vai dar as palavras para ela para traduzir. Que tu puisses la garder, la Que protéger. tu possa proteger ela, Pro- guardar ela. Protège chacun de nous que nous sommes ici. Protege cada que está aqui. Qu'on soit concentrés Que sejamos à concentrados, l'écoute ouvindo de cette parole. essa palavra. Que tout esprit de distraction Que todo espírito de distração qui vient nous distraire de cette que parole, vai vir nos distrair dessa palavra, qu'il tombe à terre au nom de caia a terra em Jésus. nome de Jesus. Que tout esprit de Que distorsion todo espírito de distorção qui tombe à terre caia a terra em nome de au Jesus. nom de Jésus. Nous prions. Nós oramos. Amen. Amém. Amen. Gloire à Amém. Glória a Dieu. Deus. Gloire à Dieu. Aujourd'hui, nous allons donner suite à notre étude sur la vie de Josué. Hoje vamos dar seguinte o estudo sobre a vida de Josué. Amen. Et le titre de notre culte aujourd'hui, c'est Du rire aux larmes. E o título do culto de hoje é Do Riso às Lágrimas. Ça vous parle? Fala com vocês. Pourquoi ce titre déjà? Por que esse título primeiro? Parce que je voulais aborder les hauts et les bas de nos vies. Porque eu queria pegar os altos e os baixos da nossa vida. Et j'étais en train de méditer sur le thème, sur l'image aussi, pour faire le flyer. Eu estava meditando sobre o tema, sobre a imagem para colocar no flyer. Et ça m'est venu l'image sur mon esprit des enfants qui jouent à la balançoire à bascule. E me veio essa imagem das crianças que estão brincando no balanço que mexe. No balançador. No Na balançador. gangorra, na verdade. A gangorra. Gangorra em português. Amen. Amém. Je ne sais pas si como c'est en português. No Brasil é? É, gangorra. É? E em Portugal como é? Como é? Sumiriche? Não sei. Enfim, no Brasil é gangorra. Balanço. Amém, irmã. Não. Obrigada. Gente, então, voltando ao que interessa. No Brasil é gangorra, e no Portugal, e no resto da lusofonia é gangorra, é balanço. Amém. Estamos de acordo. En vrai, en vrai, c'est pour montrer qu'il y a une personne qui est en haut, elle est toute dans la joie. É para mostrar que tem a pessoa que está acima, né? Ela tá toda feliz. Et il est tellement dans la joie. Tá tanto na felicidade, tá tão Par feliz. contre, l'opposé, quand on voit la petite fille là, Porém, o oposto, quando a gente olha pra meninazinha, elle est toute malheureuse. ela tá toda triste. Je pris une autre image aussi, Eu peguei uma outra foto, qui c'est l'inverse. que é o contrário. C'est le petit garçon qui est en bas, il est tout triste et tout. É o menino que tá embaixo, ele tá todo triste, ele tá todo... À l'inverse, à l'opposé, il y a la petite fille qui est en haut, elle est toute contente. E ao lado contrário tem a menina que tá em cima e que tá muito feliz. Et tout comme nos vies, Assim como as nossas vidas. parfois on va passer des jours que nous sommes au sommet, Vai ter dias onde a gente vai passar
a gente vai estar no alto mais du jour au lendemain, e do nada, on peut très vite mener au fond du trou. a gente pode cair no fundo do poço. Et la question qu'on peut se poser aujourd'hui, E o que devemos nos perguntar hoje qu'est-ce qui peut nous faire perdre l'équilibre é o que pode nos fazer perder o equilíbrio et nous faire basculer e fazer com que a gente bascule du bonheur da felicidade au désespoir ao desespero, et du rire do riso aux larmes. às lágrimas. La Bible nous dit qu'en tant qu'enfants de Dieu, A Bíblia nos fala que, como filhos de Deus, crianças de Deus, nous trouvons cet équilibre dans l'obéissance à Dieu. achamos esse equilíbrio na obediência a Deus. Et nous voyons clairement E nós vemos claramente ce mouvement de haut et de bas esse movimento de cima a baixo dans la vie de Josué. na vida de Josué. On va étudier aujourd'hui 3 moments importants dans la vie de Josué Vamos estudar 3 momentos importantes da vida de Josué, et qu'on va vraiment voir les hauts et les bas. onde vamos realmente ver esses altos e baixos. La dernière fois que nous avons laissé Josué, A última vez que a gente deixou Josué, il avait reçu l'appel de Dieu. ele tinha recebido o chamado de Deus. Il a reçu l'appel de Dieu pour frôler le sol auquel il a promis à Abraham. Ele recebeu o chamado para tocar o chão que ele deu a Abraão, que Deus deu a Abraão. Amen. Et peu après, Dieu donne cette parole à Josué, E pouco tempo depois, Deus ele dá essa palavra a Josué qu'il a communiqué que le jour est arrivé à Josué. e ele comunica que o dia chegou para Josué. On n'a pas vu Josué dire non, bah je sais pas, je sais pas comment faire, A gente não vê Josué falando, eu não sei como fazer, não sei, je veux eu pas, não quero, je peux pas, eu não posso. c'est compliqué. É complicado. Ah non, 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 il y a un exemple pour moi et pour toi aujourd'hui. Não. Tem um exemplo para nós hoje. Josué, il a juste entendu ce que Dieu lui a dit. Josué ele só ouviu o que o Senhor falou. Et tout de suite, E imediatamente il allait mettre en pratique. ele foi pôr em prática. Josué 1, 10, 11 nous dit, Josué donna cet ordre aux officiers du peuple. Parcourez le camp et voici ce que vous ordonnez au peuple. Préparez-vous des provisions car dans 3 jours, vous passerez le Jourdain pour aller conquérir le pays dont l'Éternel, votre Dieu, vous donne la possession. Josué 1, 10, 11 diz assim: Então Josué ordenou aos oficiais do povo: percorram o acampamento e digam ao povo que se prepare os suprimentos, pois daqui a 3 dias vocês atravessarão o rio Jordão e tomarão posse da terra que o Senhor, seu Deus, lhes dá. Amen. Je pense que chacun d'entre nous, on reçoit des paroles de Dieu. Creio que cada de nós recebemos palavras de Deus. Nous recevons des promesses de Dieu. Recebemos promessas do Senhor. Quand on est dans notre lieu secret avec lui, Quando estamos no nosso lugar secreto com quand Ele. nous sommes en train de lire la parole de Dieu, Quando estamos lendo a palavra de Deus. ou peut-être ici dans le culte qu'il y a une parole que tu sais que c'est pour toi, Ou talvez no culto onde você sabe que tem uma palavra para você. mais combien d'entre nous, Mas quantos de nós nous faisons comme Josué? fazemos como Josué? Il a pris la parole, Ele pegou essa il a palavra dit c'est Dieu qui l'a donné la parole, e ele falou: é Deus que deu essa c'est palavra. Dieu qui a donné l'ordre, Foi Deus que deu essa elle a ordem. dit allez-y, on y va. Então ele falou: bora, vamos. Combien d'entre nous Quantos de nós faisons cela? fazemos isso? Soyons honnêtes. Sejamos honestos. Très peu de gens. Muito poucas pessoas. On reçoit la parole, Recebemos essa palavra mais on donne plein d'excuses. e damos muitas desculpas. Et Josué, il n'a pas donné d'excuses Só à que Dieu. Josué ele não deu nenhuma desculpa a Deus. Il a dit, c'est Dieu qui m'appelle, Ele falou: foi Deus que me chamou. il est avec moi. Ele tá comigo. Alors we go. Então vamos. On y va, Vamos. sans peur, Sem medo. sans craindre. Sem temer. Allez-y. Vamos. Amen. Et ce qu'il a fait, c'est qu'il a reçu la parole, E o que ele fez foi que ele recebeu essa palavra. il l'a pas rejetée, Ele não a rejeitou. il a tout de suite retourné vers le peuple. Ele voltou-se para o povo. Il avait cette énergie de Dieu, cette confiance en Dieu, Ele tinha essa energia, essa confiança em Deus. qu'il a renversé cette confiance dans le peuple. Que ele entregou essa confiança ao povo. Il a dit, alors on y va, on va se préparer, Ele falou: então bora, vamos nos preparar. car le jour s'approche. Porque o dia ele tá chegando. Et ce n'est plus d'ici 1 an, 2, 3, 4, 5 ans, c'est rien. E não é mais daqui a 4, 5 anos, mais ou menos. Non, c'est. Não sei. Mais c'est d'ici 3
jours. mas é daqui a 3 dias. Ce qu'on apprend avec cette parole de Josué qui dit au peuple, E o que aprendemos com essa palavra de Josué que fala ao povo c'est si nous voulons remporter la victoire, é que se nós queremos ter essa vitória, la préparation, elle est essentielle. a preparação ela é essencial. Il n'a pas dit on va aller on y go tout de suite, on y va, ouais, je suis plein de force. Ele Allez, não traduis, falou, ma sœur. bora, eu tô cheio de força. Je sais pas comment on y va, mais on y va. Não sei como é que a gente vai, mas bora. Dieu m'a parlé, il va me donner. Deus falou comigo, ele vai me dar. Ah, on y va. Ai, bora, Il a dit, vamos. préparez-vous. Ele falou, prepare-se. Il n'y avait pas les émotions que j'ai, ah ouais, Dieu m'a parlé, j'oublie tout, on va le faire, bam. Não tinha as emoções que falaram, nossa, meu Deus, o Senhor falou comigo, bora fazer. Non, il Non. était posé. Ele estava calmo. Il a dit, peuple, Ele falou, povo, préparez-vous, car Préparez-se. dans 3 jours, on part. preparem-se, porque daqui a 3 dias nós vamos sair. Excusez-moi les femmes, je suis une femme, Desculpem, mulheres, eu sou mulher. les femmes, elles sont un peu plus, comment je vais le dire pour ne pas... émotives. Merci, Victoria. Merci. Desculpa as mulheres, mas eu preciso falar. Peut-être les hommes, ils sont plus posés. En tout cas, mon mari, c'est comme ça, il va réfléchir, va faire les comptes. Il n'y a pas de l'argent, hein, mais il fait les comptes. Talvez os homens sejam mais tranquilos, calmos, mais tipo relaxados. Aí eles sentam, fazem cálculos, pensam, meditam. Mais les femmes, elles sont guidées par l'émotion. Mas as mulheres, elas são guiadas pelas emoções. Dieu a parlé, on y va, on y va, on y va. Deus falou, bora, bora, vamos. Non, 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 t'as pas entendu. Não, tu não ouviu. T'as entendu juste, on y va. Tu só ouviu, vamos. Est arrivé le jour. Chegou o dia On dirait qu'on oublie tout. e parece que a gente esquece tudo. Mais on entend, on y va. Mas escuta, Le jour vamos. est arrivé. O dia Je suis chegou. désolée les filles, mais c'est comme ça, non? Desculpa, En tout meninas, cas- mas é assim. Je me sens concernée. Pelo menos eu me sinto assim. On en dit juste le feu est vert. Só pensamos, Ah, bah, le feu est vert, il faut que je o parte. sinal tá verde. Ah, eu non, tenho non, que non, ir. je sais pas comment, mais je sais pas, je vais en voiture, en train, je sais pas. Eu não sei se eu vou de trem, de carro, eu não sei. J'ai juste entendu Dieu dire, allez-y. Eu só ouvi Deus falar, vamos. Je peux entendre un amén, les filles. Posso ouvir um amém, amém. Et voici le premier moment important dans la vie de Josué. E aqui está um dos momentos importantes de Josué. Et on commence à voir que Josué, il est au haut de la balançoire. E vemos que Josué está acima no balanço. La traversée du Jourdain, elle arrive. E o passar do Jordão começa. Josué 3, 5, 6 nous dit, Josué dit au peuple, consacrez-vous car demain, l'Éternel accomplira les merveilles au milieu de vous. Puis Josué dit aux prêtres, portez l'arche de l'alliance et passez devant le peuple. Ils porteront l'arche de l'alliance et marchèrent devant le peuple. Josué Marcha 3, devant o peuple. 5, 6 diz assim, então Josué disse ao povo, purifiquem-se, pois amanhã lhes fará grandes maravilhas entre vocês. Pela manhã, Josué disse aos sacerdotes, levantem a arca da aliança e conduzam o povo para o outro lado do rio. Eles levantaram a arca da aliança e foram à frente do povo. Amen. Avant d'entrer dans la terre promise, Antes de entrar na terra prometida, il fallait traverser le Jourdain, precisava atravessar o Jordão, qui c'est la rivière. que é o rio. Et à cette époque, E nessa época, comme par hasard, como por acaso, c'était l'époque, elle était en crue, e il était infranchissable, ele estava cheio e era impossível de passar. Amen. amém. Et le Jourdain, il symbolise le passage de l'esclavage en Égypte E o Jordão, ele simboliza a passagem da escravidão no Egito, à la liberté en Canaan. a liberdade em Canaã. Il représente le dernier obstacle avant d'atteindre la terre promise. Ele é o último obstáculo antes de ter a terra prometida. Amen. Dans la Bible, le Jourdain apporte une signification rituelle marquée par le baptême de Jésus. O Rio Jordão, na Bíblia, ele é colocado como um símbolo porque foi onde Jesus se batizou. Amen. Le fleuve ici, il est perçu comme une frontière O rio, ele é visto como uma fronteira entre la vie terrestre et la vie spirituelle, la vie naturelle et la vie spirituelle. entre a vida espiritual e a vida natural. Le baptême, il symbolise la rémission des péchés O batismo significa a remissão dos pecados et le début d'une nouvelle vie en Christ. e o início de uma nova vida em Cristo. Donc, on voit bien qu'il y a un parallèle entre les deux traversées.
Vemos que tem um paralelo entre as duas travessadas. Avec Moïse, la mer Rouge, Que seja com Moisés, com o Mar Vermelho. et avec Josué dans le rio, la rivière. E assim como Moisés Jordão. no Mar Vermelho. E como Josué com o Rio Jordão. Amen. Donc, il marque aussi le début et la fin du pèlerinage d'Israël. Ele marca o fim da peregrinação de Israel. Amen. Donc, Dieu il ordonne Então Deus ele dá ordem à Josué de conduire le peuple a Josué de conduzir o povo de manière organisée, les filles. de forma organizada, meninas. Car Dieu, il est un Dieu d'ordre, non pas de désordre. Porque Deus ele é um Deus de ordem, não de desorganização. Dieu, il ne fait pas comme on veut. Deus não faz como a gente quer. Désordre, peu importe comment je vais commencer, De jeito desorganizado, não importa de como eu vou peu começar. importe si je fais à la fin à la place du début. Tanto faz se eu faço do início ao fim. Avec Dieu, ça marche pas comme ça. Com Deus não funciona assim. Il est un Dieu organisé. Ele é um Deus organizado. Et il a dit à Josué, E ele falou para Josué, il a dit, tu places l'arche de l'alliance devant. tu coloca a Arca da Aliança na frente. L'arche d'alliance, elle représente la présence de Dieu. E a Arca da Aliança, ela representa a presença de Deus. Donc, Dieu, il va devant Então Deus ele vai à frente et le peuple le suivait e derrière. o povo ele segue atrás. Remarquez que l'ouverture du Jourdain, Percebam que a abertura do Jordão c'est une chose impossible. é algo impossível. C'est quelque chose qui c'est impossible au niveau d'un homme de faire ça. É impossível para um homem fazer. Mais ouvrir le Jourdain, Mas abrir o Jordão c'était le rôle de Dieu. era o papel de Deus. Un homme ne pourrait pas ouvrir la rivière du Jourdain. Um homem não poderia abrir o Rio Jordão. Le rôle du peuple O papel do povo était de suivre exactement comme Dieu l'avait dit. era de seguir exatamente o que o Senhor tinha falado. Amada, tu pode ligar o ar-condicionado? Porque fechou, né? Josué 3, 8 à 13, il nous dit, tu donneras cet ordre aux prêtres qui portent de l'arche de l'alliance. Lorsque vous arrivez au bord de l'eau, du Jourdain, vous vous arrêtez dans le Jourdain. Josué dit aux Israélites, approchez-vous et écoutez les paroles de l'Éternel, votre Dieu. Josué dit, voici comment vous reconnaîtrez que le Dieu vivant est au milieu de vous et qu'il chassera devant vous les Cananéens, les Hittites, les Héviens, les Phérésiens, les Girgasiens, les Amoréens et les Jébusiens. L'arche de l'alliance du Seigneur de toute la terre va passer devant vous dans le Jourdain. Écoutez les filles, devant, hein, pas arrière vous, ni à côté. Maintenant, prenez 12 hommes issus des tribus d'Israël, un de chaque tribu. Dès que les prêtres qui portent l'arche de l'Éternel, le Seigneur de toute la terre, poseront la plante des pieds dans l'eau du Jourdain qui descend s'arrêtera comme s'il avait une digue. Amen. Josué 3, 8, 13 diz assim, dê a seguinte ordem aos sacerdotes que carregam a Arca da Aliança. Quando chegarem junto às margens do Jordão, parem exatamente ali. Então Josué disse aos israelitas, aproximem-se e ouçam o que diz o Senhor, o seu Deus. Hoje vocês saberão que o Deus vivo está entre vocês. Ele certamente expulsará os cananeus, os hititas, os heveus, os ferezeus, os girgazeus, os amoreus e os jebuseus de diante de vocês. Vejam a arca da aliança que pertence ao soberano de toda a terra. Os conduzirá por outro lado do Jordão. Escolham agora 12 homens da tribo de Israel, um de cada tribo. Os sacerdotes levarão a arca do Senhor, o soberano de toda a terra. Assim que seus pés tocarem as águas do Jordão, a correnteza será interrompida rio acima e as águas se levantarão como um muro. Amen. Et on comprend aussi que, comme on vient de parler, que l'arche de l'alliance, elle allait devant. Entendemos assim que a Arca da Aliança ela ia à frente. Et c'est exactement comme ça que pendant tous les 40 années de désert du peuple. E foi assim durante os 40 anos de deserto do povo. C'est Dieu qui allait devant. Deus ia na frente. C'est Dieu qui guidait le peuple. Deus guiava o povo. Et il a continué à persévérer cette attitude, cette façon de faire. E ele continuou perseverando com esse jeito de fazer. Parce que c'est comme ça que Dieu, il marche. Porque é assim que o Senhor
funciona. Il doit aller devant Ele deve ir à frente. et nous le suivre, ne pas le E contraire. nós devemos seguir ele, não o contrário. Et la Bible dit que par la foi, E a Bíblia diz que pela fé, les prêtres que portaient l'arche de l'alliance, que c'est la présence de Dieu, os pastores que estavam, os sacerdotes, os sacerdotes que estavam levando a arca, que era a presença do Senhor, amen, une fois qu'ils ont posé leurs pieds assim que eles colocaram os pés deles sur les eaux du fleuve, sobre a água do rio, les eaux ils se sont écartées pour former un couloir. as águas elas se dissiparam, afastaram para que eles possam andar, para formar um corredor. Un corridor pour que le peuple puisse passer. Um corredor assim o povo podia passar. Et encore une fois, vous ne voyez pas, E mais uma vez, vocês não veem, vous ne voyez pas Josué en disant, mais c'est pas comme ça qu'il a fait avec Moïse. vocês não veem Josué falando, não foi assim que você fez que ele fez com Moisés. On va pas les prêtres dire, ben c'est vraiment ça que tu as écouté de Dieu, Josué. Não vemos os sacerdotes falando, nossa, foi assim mesmo que tu escutou, Josué? De On Deus? ne va pas non plus les leaders des tribus d'Israël se demander, mais t'es sûr et certaine que c'est comme ça? Não vemos nenhum líder da tribo de Judá, Non, toutes de Israel, dos tribos de Israel, se levantar e falar, tem certeza que é assim mesmo, Josué? Et on n'a aucun qui se leva dans la désobéissance. Não tem nenhum que se levantou na desobediência. Et ils ont jamais dit, ben c'est de la folie tout ça. Eles nunca falaram, é loucura isso. Ça marchera pas comme ça parce qu'avec Moïse, il faut les battre l'eau. Não é assim, porque com Moisés tinha que bater na água. Mais non, Não. tout le peuple, Todo o povo, tous, todos, et se sont levés eles se levantaram pour faire exactement comme Dieu l'a ordonné. para fazer exatamente como o Senhor ordenou. Dieu a déjà ouvert la mer une fois. Deus já abriu o mar uma vez, Maintenant, il va ouvrir cette rivière. agora ele vai abrir esse rio. S'il a dit que c'est comme ça, Se ele falou que vai ser assim, ça sera comme ça. vai ser assim. Il y a un dicton qui dit, Tem um ditado que fala, l'intelligent apprend de ses erreurs. Les sages apprennent des erreurs des autres. o inteligente aprende dos seus erros, os sábios aprendem dos erros dos outros. Amen. Amém. Et ils se sont rappelés E eles se lembraram que ses parents, que os seus pais ils ont commis beaucoup d'erreurs. cometeram muitos Et erros, ils ont appris aprenderam, des erreurs de ses parents. então, do erro dos pais Et deles. dit, nous sommes une nouvelle génération. Eles falaram, não, nós somos uma geração Nous, nous nova. croyons en Dieu. Acreditamos em Deus. Eux, ils pensaient que c'était de la folie de croire en Dieu. Eles pensavam que era loucura acreditar em Deus. On se confier à Dieu. Ou confiar em Deus. Mais nous sommes la nouvelle génération. Só que nós somos a nova geração. C'est de la folie. É loucura? Si c'est de Dieu, Se é de Deus, ok, on y va. ok, vamos. Amen. Amém. Dieu a été clair. Deus foi claro. Entrez dans les eaux Entrem nas águas et elles s'ouvriront. e elas se abrirão. C'est une question pour nous aujourd'hui. É uma pergunta para nós hoje. Qu'attendons-nous pour poser les pieds? O que estamos esperando para colocar os nossos pés? Parfois, les personnes n'arrivent pas à frôler la terre promise Às vezes as pessoas não conseguem colocar nem o pé na terra prometida parce qu'ils sont assis sur un banc porque eles estão sentados num banco en acte de jambes croisées, com as pernas cruzadas, en attendant esperando que les eaux vont s'ouvrir que as águas elas se abram pour que le prince, la princesse, para que o príncipe ou a princesa ils peuvent passer. possa passar. Mais ce n'est pas ça que Dieu l'a dit. Só que não foi assim que o Senhor falou. Si Dieu t'a donné la promesse, Se o Senhor te deu a promessa, n'attends pas que les eaux vont s'ouvrir. não espere que as águas se abram. La Bible elle dit A Bíblia fala qu'elles vont s'ouvrir que eles vão se abrir quand tu as la foi pour poser ton pied. quando você tiver a fé de colocar seu Quoi pé. attendez-vous pour poser votre pied? O que é que você está esperando para colocar seu C'est pé? quoi le projet que Dieu t'a donné? Qual foi o projeto que o Senhor te deu? Et je ne parle pas de quelque chose qu'il y a dans ton cœur, que ça vient de toi. E eu não tô falando de uma coisa que tá no seu coração que vem de ti. Je parle d'un projet qui vient de Dieu. Eu tô falando de um projeto que vem de Deus. Que tu sais que c'est de Que Dieu. você sabe que é de Deus. C'est de la folie pour le monde. É loucura pro mundo. Ah, mais ça ne peut pas être la folie pour toi. Ah, mas não pode ser uma loucura pra você. Parce que si Dieu t'a appelé, Porque se Deus ele te si chamou, Dieu t'a donné la suite, comment tu dois le faire, se Deus te deu a ordem de como fazer, et c'est à toi de poser ton pied. é a você de colocar o seu pé.
Dieu, il a ouvert un chemin de liberté pour le peuple. Deus ele abriu um caminho de liberdade para o seu povo. Et il ouvre un nouveau chemin pour moi et pour toi. E ele tá abrindo um novo caminho para nós, para mim, para você. Mais vous devez mettre le pied. Mas você precisa colocar o pé. Je peux entendre un Amen. amen? Merci, ma Amen. sœur. Celle-là, elle l'a reçue. Et maintenant, ils sont face, une fois qu'ils sont passés, ils ont traversé, E quando eles atravessaram, ils ont eu la foi, eles tiveram a fé. la rivière, elle s'est ouverte, O rio ele se abriu, et ils sont passés. eles Et passaram. maintenant, ils font face à un autre défi, E agora eles estão fazendo face a um outro desafio, c'est Jéricho. que é Jericó. La victoire de Jéricho. A vitória de Jericó. Donc, juste après l'extraordinaire victoire do Jourdain, Depois da extraordinária vitória do Rio Jordão, tout le peuple, finalement, il pose le pied dans la terre promise. todo o povo ele coloca o pé na terra prometida. Je ne peux pas imaginer la joie Eu nem imagino a felicidade de dire « Waouh, de falar, nossa, ça fait 40 ans que j'entends parler. faz 40 anos que eu ouço falar, Moi, je mis mon pied. eu coloquei meu pé. C'est vrai. É verdade. En tout cas, moi, je ferais comme ça. Hein. Eu Je faria jetais de la assim. terre partout. Ouais, je suis là. Eu jogaria terra em tudo que é lado. Merci. Ei, eu consegui. Même avec des peurs, Mesmo com medo, des doutes de temps en temps. dúvida de vez em Mais je suis quando. là. Mas eu tô aqui. Dieu m'a choisi. Deus me escolheu. C'est pour moi et c'est pour toi. É pra mim e pra você. Dieu nous a choisis. Deus nos Il n'y a plus escolheu. qu'à se lever et le Só faire. precisa se levantar e Il n'y a plus fazer. que se lever et y aller. Só Il n'y a levantar plus e qu'à se fazer. lever et faire confiance à Dieu. Só falta C'est lui qui levantar t'a e fazer confiança a enlevé des Deus. ténèbres. Foi ele que tirou das Il est avec trevas. toi pour te donner cette terre promise. Ele tá com você pra te dar Parce essa qu'elle est terra à moi, elle est à prometida. toi. Porque ela é minha e sua. Mais il faut le prendre pour nous. Mas tem que tomar possessão. Ouais. pra Amen. nós. Amém. Et c'est incroyable parce que ça m'a toujours perturbée. E é engraçado porque isso sempre me perturbou. D'ailleurs, il y en a encore des guerres aujourd'hui en plein 2026. Porque até hoje em dia tem guerra em 2026. Parce que la terre, elle était habitée. Porque a terra ela tinha gente morando. Il y avait des gens là-bas. Tinha pessoas lá. Et Dieu n'a pas caché qu'il y avait des habitants. E Deus ele não escondeu que tinha pessoas Il a dit, morando. oh, il y a des habitants, il y a des personnes qui y vivent. Ele falou, tem gente que mora, Mais finalement, la terre, c'est à vous. Hein. mas não se preocupa, a terra é tua. Allez-y prendre possession de la terre. Vão pegar a posse da terra. Cette terre vous appartient. Essa terra pertence a vocês. Et ils ont compris. E eles entenderam isso. Il y avait des ennemis, Tinha inimigos, il y avait des géants, tinha gigantes, il y avait des armées et des armées, tinha exércitos e exércitos, des rois et des rois. reis e reis. Mais il s'est dit, c'est notre terre. Mas eles falaram, é nossa terra. Dieu me l'a donnée. Deus me deu, C'est à moi. é meu. J'ai posé mes pieds. Eu coloquei meu pé. Maintenant, il ne faut plus que se battre Agora maintenant. precisamos guerrear. Amen. Amém. Et devant eux se trouvait la forteresse de Jéricho. E na frente dele estava a A muralha forteresse de Jéricho. Amen. Amém. Donc, les portes, elles étaient fermées. Então as portas estavam fechadas. Et cette ville, c'est incroyable parce que E essa cidade é incrível porque elle était réputée ela era conhecida pour être une ville pratiquement impossible à franchir. para ser uma cidade que é impossível penetrar. Je me suis dit, Dieu, il est vraiment bon. Hein? E eu pensei, nossa, o Senhor é muito bom mesmo. Il nous amène jusqu'au bout, là. Ele nos leva até o final mesmo. Mais personne réclamer. Mas a gente não vê ninguém reclamar. Personne murmurer. A gente não vê ninguém Je pense que cette génération-là, ils ont appris vraiment Eu acho que essa geração, ela aprendeu mesmo. avec les erreurs de leurs parents. Com o erro dos pais. Amen. Amém. Et elle était vraiment fermée Ela estava realmente fechada et prête à repousser toute attaque qui venait de l'extérieur. e preste a responder a cada ataque que vem externamente. Et si quelqu'un il voulait vraiment prendre la ville, détruire la forteresse, E se alguém quisesse realmente tomar posse da cidade ou destruir essa fortaleza, ça pourrait durer des mois et des mois et des mois. poderia durar meses e meses. Et je pense que ça doit parler beaucoup pour nous. E creio que isso deve falar muito para nós. Parce qu'à chaque fois, une fois que Dieu nous a délivrés des ténèbres, Porque uma vez que o Senhor ele nos livrou das trevas, au moment qu'on arrive dans notre terre promise, no momento em que chegamos na terra prometida, ça ne veut pas dire qu'on n'aura plus de combat. não significa que não teremos mais
batalhas. Il y aura toujours des combats et des luttes. Sempre vai ter batalhas e lutas. Mais Dieu, il est avec nous. Mas o Senhor está conosco. Mais est-ce que nous sommes avec Dieu? Mas será que nós estamos com Deus? Est-ce que nous croyons au Dieu qui nous a appelés? Será que nós acreditamos nesse Deus que nos chamou? Est-ce que nous croyons à ce que Dieu l'a déposé en chacun d'entre nous? Será que cremos no que Deus colocou em cada um de nós? C'est une question que vous devez répondre. É uma pergunta que vocês devem realmente Parce que c'est responder. tellement important de répondre à ça. Muito importante responder a isso. Dieu est là avec moi. Deus está aqui comigo. Mais est-ce que moi, je suis avec Dieu? Mas será que eu estou com Deus? Amen. Amém. Et la Bible, elle nous explique pourquoi les portes elles étaient vraiment bien fermées. E a Bíblia ela nos explica por que as portas elas estavam bem fechadas. Josué 6.1, il le dit, la ville de Jéricho avait soigneusement fermé, j'adore, toutes ses portes. Il s'était barricadé derrière par peur des Israélites. Plus personne n'entrait et ni sortait par ces portes. Josué 6:1. Os portões de Jericó estavam muito bem fechados, pois seus habitantes tinham medo dos israelitas. Ninguém podia sair nem entrar. Amen. Amém. Je ne sais pas pour vous, Eu não sei pra vocês, mais généralement quand on est face à l'adversité, mas geralmente quando a gente tá na frente do adversário, la peur, elle nous envahit. o medo ele nos invade. On a quelque chose à faire, Temos algo a fazer, on a quelque chose pour mettre en pratique de ce que Dieu nous a demandé, on nous donné. temos algo a pôr em prática que o Senhor nos pediu, Et la peur, elle vient nous envahir. e o medo vem e nos invade. Alors que la Bible nous enseigne, Sendo que a Bíblia ela nos ensina, écoutez bien, escutem bem, au moins gardez ça de tout le culte. pelo menos guardem somente isso de todo o culto. La Bible elle nous enseigne A Bíblia nos que ensina l'obéissance que a obediência engendre la peur chez nos ennemis. gera medo nos nossos inimigos. Amen. Amém. On voit clairement, Vemos claramente, lorsque Josué, quand il arrive à Jéricho, quando Josué ele chega em Jericó, il envoie des espions, ele envia espiões et pour inspecter les murailles para inspectar as muralhas, a fortaleza de Jéricho. de Jericó. Et quand il rencontre Rahab, la prostituée, E quando ele encontra Raabe, a prostituta, elle nous dit quelque chose. ela nos fala uma coisa. Josué 10:11, il nous dit, en effet, c'est Rahab qui le dit, en effet, nous avons appris comment, à votre sortie de l'Égypte, regardez, ils savaient déjà, l'Éternel a asséché devant vous l'eau de la mer, des roseaux, et comment vous avez traité les deux rois des Amoréens et de l'autre côté du Jourdain, Sion et Og, que vous avez exterminés. En l'apprenant, nous avons perdu le courage et notre esprit est abattu devant vous. Car c'est l'Éternel, votre Dieu, qui est le Dieu en haut dans le ciel et en bas sur la terre. Amém. Josué 2, 10, 11 diz assim: Pois ouvimos que o Senhor secou as águas do Mar Vermelho para que vocês passem quando saíram do Egito. E sabemos o que fizeram a leste do Jordão aos dois reis amoreus, Og e Seom, cujo povo vocês destruíram completamente. Não é à toa que estamos dominados pelo medo. Amen. Ninguém tem ânimo para lutar depois de ouvir coisas como essa. Ah ben oui. Pois o Senhor, seu Deus, é um Deus supremo em cima no céu e abaixo da terra. Amen. Vous savez, Amen. vous entendez ça de la bouche de l'ennemi. Vocês estão ouvindo isso da boca do inimigo. Si le diable il n'arrive pas à nous détruire, Se o diabo ele não consegue nos destruir, il va nous intimider en sémant la peur dans nos cœurs. ele vai nos intimidar, semeando o medo dentro dos nossos corações. Et dès qu'on laisse cette peur envahir notre cœur, E assim que deixamos esse medo invadir o nosso coração, c'est fichu. acabou. Parce qu'il sait qu'il est déjà perdant. Porque ele já sabe que ele é perdedor. Et il va faire de tout pour imputer cet esprit perdant en nous. Só que ele vai fazer de tudo para... Colocar esse espírito de perdedor em nós. Amém. Amen. Ne tombez plus sur le jeu de l'ennemi. Não caiam mais no jogo do inimigo. Lorsque Dieu t'a confié cette mission à moi et à toi, il nous a confié. Quando Deus ele confiou essa missão a mim e a você, Lorsque Dieu il nous a créés quando Deus criou a gente, et il nous a
doté d'un ADN de vainqueur. Ele nos deu um ADN de vencedor. Quand j'ai entendu ce chant-là, j'ai dit, waouh, c'est exactement ça. Quando eu ouvi esse louvor, eu falei, nossa, é exatamente isso. Nous sommes des vainqueurs. Nós somos vencedores. Que le diable veuille pas. Que o diabo queira ou não, Si tu le crois ou pas, se tu acredita ou não, nous sommes des vainqueurs. nós somos vencedores. Nous avons cet ADN en nous. Nós temos esse ADN em nós. Il faut juste le découvrir. Nós só devemos descobrir ele. Amen. Amém. Jésus, il était vainqueur. Il est vainqueur. Jesus, ele é vencedor. Il a vaincu la mort. Ele venceu o medo, Nous a sommes- morte. Nous sommes créés Nós fomos de criados cette même matière. por essa mesma Il matéria. a dit, je vais vous faire l'image, ressemblance. Eu vou fazer ele a imagem e semelhança. Vous êtes vainqueurs. Vocês são vencedores. Arrêtez d'être raplapla, triste. Arrêtez de ser Mon Dieu, la vie, elle est desmotivado. dure. Non, elle n'est pas dure. Parem de ser desmotivados, tristes. A vida é difícil. Não, ela não é difícil. Arrêtez. Chega. Il y a un ADN qui coule là, Para. qui est là. Para, tem um DNA que corre aqui. Vocês são vencedores. Nós somos Amém. vencedores. Essa palavra vencedor e guerreiro corre nas nossas veias. Amém. Traduit en français, ma sœur. Cette parole, Mais au travail, hein. cette parole vainqueur coule dans tes veines. Est-ce que vous croyez cette vérité? Vocês acreditam nessa palavra? Non, mais s'il Nessa te verdade? plaît, Por favor. arrêtez de faire la honte de ce genre, oh, je suis malade, je suis difficile. Pare oh, de non. fazer vergonha falando que é Je difícil. pense que Dieu le regarde, mais c'est pas vrai. Deus, Je mets mon ADN là, il est comme ça. Deus Não, pensa, mas não é nossa, eu coloquei meu DNA nele, ele tá desse jeito. Réveillez-vous. Acordem. Comme dit Marisa, quand Paul il a enlevé il était aveugle. Assim como disse a Marisa, quando Paulo ele tirou as escamas, Il était en colère contre Jésus, ele tava com raiva de Jesus. mais il a continué à être quelqu'un de brave, de courageux. Ele continuou sendo uma pessoa ousada, Mais de l'autre corajosa. côté, Só que do outro lado, il n'était pas, non, agora je suis en Christ. ele não tava, ai, nossa, agora eu tô em Cristo Cristo. é amor. Hein? Cristo é amor, hein? Oh, il t'aime. Hein? Oh, ele Continue te comme ama. ça. Continua assim. Ben, il peut le dire. Il donnait des baffes à tout le monde. Ele dava tapa em todo mundo. C'est vrai. Verdade. Moi, Eu? je suis, mes pensées, elles vont très loin, vraiment. Si Dieu ne Os me meus- tient pas, Os meus pensamentos vão muito longe. Se o Senhor não me je vais au segura, Brésil et reviens en 2 eu vou pro secondes. Brasil e eu volto em 2 segundos. J'imagine pas quelqu'un qui dit, oh, apôtre Paul. Paul, là, parce que, pas apôtre Paul. Ah, eu não imagino alguém que fala, ô Paulo. Oh, ma vie est tellement difficile. Ô Paulo, a minha vida é tão difícil. J'ai plus de force. Eu não tenho força. Je sais même pas la réponse qu'il allait te donner. Eu não imagino nem a resposta que ele ia te dar. Lève-toi et marche. Levanta e anda. T'as l'esprit de Dieu en Tu toi. tem o Espírito de Deus em Le même ti. esprit qui est en moi. O mesmo Espírito que ele é em mim. N'attendez pas des douces paroles, s'il te plaît. Não espere palavras doces. Je sais que Dieu il est un Dieu d'amour. Eu sei que o Senhor ele é o Deus de amor, Il est un Dieu patient. um Deus de paciência. Mais parfois, on exagère. Só que às vezes a gente exagera. On est un peu dans la tristesse. Oh, A tout gente est tá- perdu. A gente tá muito na tristeza, onde ai, Quoi? tudo tá perdido. É o quê? Amen. Amém. Donc, on vit dans le même monde Vivemos nesse mesmo mundo qui a haï Jésus, que detesta Jesus, qui a rejeté que Jésus. rejeitou Jesus. Que croyons-vous? Que croyons-nous? Imagine nós. On va être aimé des gens? A gente quer ser amado pelo povo. L'apôtre Paul, comme dit Marisia, comme elle a Olá. dit Marisia, O apóstolo Paulo, assim como Marisa falou, il était aimé des sacerdotes, ele era amado dos sacerdotes, des grands hommes de Dieu. dos grandes homens de Deus. Mais une fois qu'il a basculé de l'autre côté, Só que quando ele foi pro outro lado, des ténèbres vers la lumière, das trevas para a luz, il était persécuté. ele foi perseguido. Le grand homme Paul. O grande Paulo. Et vous croyez que vous n'aurez pas de persécution? Non, E, mais vraiment, e vocês acham que vocês não vão ter nenhuma perseguição. il faut se réveiller, hein? Tem que se levantar, acordar. Et gloire à Dieu pour les E persécutions. glória a Deus pelas provações. Parce que c'est là qu'on voit qu'on est vraiment dans le bon chemin. Porque é aí que vemos que nós estamos no bom caminho. Amen. Amém. Donc, on comprend que quand on est dans l'obéissance, Entendemos que quando estamos na obediência, dans le chemin de l'obéissance, no caminho da obediência, personne ninguém ne peut nous vaincre. pode nos vencer. Amen. Amém.
Nous le voyons aussi clairement dans la vie de Josué. Nós também vemos isso na vida de Josué. Après avoir traversé à pied à sec au Jourdain, Depois de ter atravessado o Rio Jordão, onde estava tudo seco, lorsque les ennemis, quando os inimigos ils entendent ouviram qu'ils arrivent, que estavam chegando, ils disent, oh ouais, oh, ben non. Josué 5.1, il nous dit, lorsque tous les rois des Amoréens qui se trouvaient à l'ouest du Jourdain et tous les rois des Cananéens près de la mer Méditerranée, après que l'Éternel avait asséché l'eau du Jourdain devant les Israélites jusqu'à qu'il ait traversé, ils perdirent courage et leurs esprits furent abattus devant eux. Ici, avant c'était Rahab qui a raconté. Mais maintenant c'est les rois qui se disent, waouh, ce peuple va nous massacrer. Et nous on a peur? Non mais vraiment. Josué 5:1 diz assim: quando todos os reis amoreus ao oeste do Jordão e todos os reis cananeus que viviam junto ao mar souberam como o Senhor havia secado o Jordão para que os israelitas atravessassem, perderam o ânimo e se encheram de medo por causa deles. Antes era Raabe que estava contando, agora são os reis que estão falando isso, que eles estão com medo. Amen. Amém. Si seulement nous pouvons garder cette vérité dans notre esprit. Ah, se somente a gente pudesse guardar essa verdade no nosso espírito. Que nos ennemis, Que os nossos inimigos, ils tremblent de peur eles tremem de medo quand nous sommes dans l'obéissance. quando nós estamos na obediência. Amen. Amém. Que cette peur qui envahit notre cœur Que esse medo que invade os nossos corações soit anéanti au nom de Jésus. seja quebrado em nome de Jesus. Et à cet instant-là, Dieu lui donne une stratégie à Josué. E nesse instante, Deus ele dá uma estratégia para Josué. Donc le peuple et toute l'armée, O povo e toda o exército il doit faire le tour de la ville une fois par jour, tem que fazer a volta, né, da muralha Jéricho, de Jericó pendant 6 jours Uma vez en por dia. silence. em Heureusement qu'il n'y avait pas de silêncio. femmes. Hein? Ainda bem que não tinha mulher. Donc les 7 prêtres, Os sete ils sacerdotes précéderont le peuple que foram antes et na frente do na povo, frente do povo, chacun portant une trompette en corne de bélier. cada tinha um trompete Uhum. com pele de Corne com chifre de... com chifre de Bélier, Non. c'est quoi? Carneiro, merci ma sœur. Et l'arche de l'alliance le suivra. e a arca da aliança seguia. Et les prêtres, ils marchaient E os sacerdotes andavam en jouant les instruments. tocando os instrumentos. Et le 7e jour, E no sétimo dia, après avoir fait 7 tours Depois- autour de la ville, depois de ter feito 7 voltas ao redor da cidade, là, les prêtres, ils sonnent un long coup de trompette. o sacerdote ele toca um grande, forte som de trombone. Et tout le peuple pousse alors un cri de guerre. Então todo o povo grita um grito de guerra. Alors, par la puissance de Então, Dieu, pelo poder de Deus, les murailles de la ville s'écoulent. as muralhas da cidade caem. Et le peuple attaque chacun de son côté. E o povo ataca a cada lado. Et c'est ça, elle est intéressant parce qu'on vient d'écouter une louange Isso é muito interessante, porque acabamos de ouvir um louvor, qui dit que les murailles vont tomber, onde fala que muralhas vão cair, les murailles vont tomber. as muralhas vão cair, Mais ce n'est pas en prophétisant que les murailles vont mas tomber. não é profetizando que as muralhas vão cair, Parce qu'elles ne tomberont pas. que elas vão cair, porque elas não vão cair. Les murailles sont tombées ici As muralhas aqui só caíram grâce ou à cause de l'obéissance. graças Grâce à l'obéissance du peuple. à obediência do povo, Parce qu'ils étaient obéissants. porque eles foram obedientes. Il a dit, faites le silence, Eles falaram, calem-se, faites le tour pendant 6 jours, façam a volta durante 6 dias, derrière les sacerdotes. atrás dos sacerdotes. Personne n'a dit, mais c'est dingue ça. Ninguém falou, ô, loucura isso. Comment ces murailles que tout le monde dit que c'est impossible de la franchir, Como que essas muralhas, que é impossível de passar, de derrubar, derrubar, elle va tomber juste parce qu'on fait des tours et des tours. vão cair só porque a gente tá dando volta. Mais c'est exactement comme ça que c'est passé. Só que é exatamente assim que aconteceu. Parce que elles sont tombées pas par le pouvoir d'un homme, Elas não caíram pelo poder de um homem, ou des sacerdotes même, ou do poder dos sacerdotes, ou des Josué, ou de Josué, ou des leaders Ou des tribus d'Israël. ou dos líderes da tribo de Mais ils sont Israel, tombés par le pouvoir de Dieu, mas pelo poder de Deus, grâce à l'obéissance du peuple. graças à obediência do povo. Alors si tu as des murailles devant toi, Então, se você tem muralhas
na sua frente, ne pense pas que ces murailles vont tomber juste parce que tu dis tombe muraille, tombe muraille, tombe muraille. não ache que essas muralhas vão cair só porque você tá falando caia muralha, caia, caia. Elles vont tomber grâce à ton obéissance. Elas vão cair graças à sua obediência. Amen. Amém. Et ce qui était incroyable, c'est que on constate encore une fois E o que é incrível é que a gente percebe mais uma vez que par la puissance de Dieu, que pelo poder de Deus, les murailles sont tombées, as muralhas caíram, ce que aucun homme ne pourrait le faire tomber. o que nenhum homem poderia fazer cair. Mais Dieu, il a dit, Mas o Senhor disse, une fois que les murailles vont s'écouler par mon pouvoir, uma vez que as muralhas vão cair pelo meu poder, c'est à chacun d'entre vous é a cada um de vocês pour lutter de lutar à partir de cette position auquel tu se trouves. a partir dessa posição onde você se encontra. Donc, Então, ce que Dieu il a fait, il doit faire. o que Deus ele fez, Ele deve fazer, fez. ele faz. Mais il y a aussi une part à nous de le faire. Só que tem também a nossa parte que Il nós y a devemos une fazer. Tem responsabilité. uma responsabilidade Et vous devez la prendre si vous voulez avoir une vie de victoire. e nós devemos pegar ela se nós queremos uma vida de vitória. Amen. Amém. Donc la victoire de Jéricho, elle fut totale. Então a vitória de Jericó, ela foi total. Et on doit vraiment comprendre avec cette histoire que les plans de Dieu E nós devemos entender que os planos de Deus sont souvent são, a maioria das vezes, différents de nôtres. diferentes dos nossos. Amém. Amen. Et il a peut-être envie de détruire cette muraille devant toi, oui. E com certeza, às vezes ele quer destruir essas muralhas na sua frente. Mais pas dans ta façon Só que não que da tu penses. do teu jeito que tu pensa. Donc l'idée c'est de revenir, rester dans la présence Então a ideia é de permanecer nessa presença et laisser nous guider e se deixar guiar comment je dois détruire cette muraille qui est para devant saber moi. como eu devo destruir essa muralha que está na minha frente. Car on le voit dans le Jourdain, Porque vemos no Rio Jordão, aussi bien pour les murailles de Jéricho, mas também com as muralhas de Jericó, c'était la présence de Dieu qui allait devant. foi a presença de Deus que ia à frente. Amen. Amém. Et ce qui est intéressant, c'est que Jéricho, ce serait la première ville conquise par le peuple. E o que é interessante é que Jericó seria a primeira terra conquistada pelo povo. Et on appelle ça les prémices. E a gente chama isso de primícias. Et Dieu, il donne un ordre au peuple. E Deus dá uma ordem ao povo. Josué 6, 17, 19 nous dit, la vie sera vouée à l'Éternel, elle et tout ce qui y trouve. Mais on laissera la vie à Rahab, la prostituée, et à tous ceux qui seront avec elle dans sa maison, parce qu'elle a caché les messagers que nous avions envoyés. Seulement, gardez-vous bien de toucher à ceux qui sera voué à la destruction. En effet, si vous preniez, faites attention, en effet, si vous preniez de ce qui vous aurait voué à la destruction, vous mettriez le camp d'Israël sous une menace de destruction et vous causeriez son malheur. Tout l'argent et toute l'or, tous les objets en bronze et en fer seront consacrés à l'Éternel et entreront dans le trésor de l'Éternel. Amen. Josué 6, 17 e 19 diz assim: Jericó e tudo que há dentro dela serão completamente destruídos como oferta ao Senhor. Somente a prostituta Raabe e os outros que estiverem em sua casa serão poupados, pois ela protegeu nossos espiões. Não levem coisa alguma daquilo que foi separado para a destruição, ou vocês mesmos serão completamente destruídos e trarão desgraça ao acampamento de Israel. Toda a prata, todo o ouro e todos os objetos de bronze e de ferro serão separados para o Senhor e deverão ser levados para o seu tesouro. Amen. Donc Amen. Jéricho, c'était la première ville. Jericó era a primeira cidade, Il était les prémices du peuple. era as primícias do povo. Qu'est-ce que signifie le mot prémice? E o que significa primícia? Prémice, ça veut dire premier. Primícia significa primeiro. Les prémices, ils représentent la première partie des récoltes, par exemple. Primícia significa as primeiras partes da recolta, por exemplo. Que ça peut parler de fruits, Pode falar de fruta, de céréales, cereais, ou même de fruits de notre travail, ou de frutos do nosso trabalho, c'est-à-dire notre salaire. nosso salário. Là, dans le cas de Jéricho, No caso de Jericó, les prémices, c'était la première ville auquel
le peuple de Dieu, ils ont conquéri. No caso de Jericó, era a primeira cidade onde o povo conquistou. Et Dieu, il a donné un ordre clair et net. Deus ele deu uma ordem clara. Ne touchez pas à ce qui est à l'intérieur de Jéricho. Não toque no que está dentro de Jericó. Il y a une partie des choses qui sont là-bas qui doit être détruite. Há uma parte que precisa ser destruída. Il y a une autre partie, E a outra parte, l'or, l'argent, bronze, fer, o ouro, a prata, o bronze, qui doit être récoltée deve ser recolhido pour donner à la maison de para l'Éternel. dar à casa do Senhor. Amen. Donc les prémices de Dieu, c'est un acte de gratitude, Então as primícias de Deus, elas são um ato de gratidão, d'adoration, de adoração, mais aussi de confiance. mas também de confiança. En donnant nos prémices à Dieu, Ao dar as nossas primícias a Deus, ça veut dire la première partie, a primeira parte, nous mettons Dieu au premier plan. nós colocamos Deus em primeiro plano. Donc quand Dieu nous donne l'exemple de prémices, Então, quando Deus ele nos dá esse exemplo de à primícias, cette époque-là, toutes les personnes étaient plutôt agriculteurs, nessa época, né, todo mundo era agricultor, a maioria, ou ils travaillaient avec les animaux. ou trabalhava com animais. Donc quelqu'un qui était agriculteur donnait les prémices à Dieu, les premiers fruits. Então, quem era agricultor dava as primícias, que eram os frutos. Il donnait à Dieu. Eles entregavam a Deus. Les personnes qui s'occupaient des vaches ou des brebis, Ou ils donnaient aqueles- les prémices de ces animaux à Dieu. Ou aqueles que cultivavam, não cultivavam não, mas que tinham animais, vacas, tudo isso, eles entregavam a Deus. Amen. Et Amen. aujourd'hui, les prémices que nous devons offrir à Dieu, E hoje em dia, as primícias que temos que entregar a Deus ce sont le fruit de notre salaire, são o fruto dos nossos salários. qui la dîme est une prémisse. E o dízimo é das primícias. Ça veut dire quoi la dîme? O que é o dízimo? La dîme, c'est la mise de côté des 10% O dízimo é a separação de 10% de ce que nous recevons comme salaire, do que recebemos como salário que nous rendons à Dieu. e que nós devolvemos para Deus. Parce qu'on a compris que tout ce qu'on reçoit, ça vient de Dieu. Porque entendemos que tudo que recebemos tem que voltar a Deus. Donc, c'est pas nous que nous donnons à Dieu, nous rendons à Dieu ce qu'il nous a donné. Não é que nós damos a Deus, é que nós devolvemos o que é de Deus. Et avant que vous tremblez dans votre chaise, là, E antes que vocês comecem a tremer na cadeira de vocês, Dieu n'a pas besoin de notre argent. Deus não precisa do nosso dinheiro. Dieu est le Dieu de l'or, de l'argent, de l'euro, du yen, de Deus livre, é o du réal. Deus é o Deus do ouro, do euro, do pound, de tudo. Amen. Amen. Mais il a besoin de notre cœur. Mas ele precisa do nosso coração. Il a dit, mais elle sert à quoi? Elle sert à couvrir les dépenses de l'église, E o dízimo ele serve para cobrir as despesas da igreja, de la maison du Seigneur, da casa do Senhor, mais aussi de venir en aide mas também de ajudar aux personnes dont le as besoin. pessoas que estão necessitando. Et il existe plusieurs versets dans le Nouveau et dans l'Ancien Testament qui vários- parlent de la dîme. Tem vários e vários versículos no Antigo e no Novo Testamento que falam sobre o dízimo. Mais je n'en prie qu'un seul. Só que eu peguei só um, Parce que celui-là, il me touche le plus. porque ele toca mais a Parce que gente. c'est celui que j'ai été touché il y a longtemps Porque foi com ele que eu fui tocada há en muito tempo écoutant ce atrás. verset. Vendo esse versículo. Proverbe 3, 9, 10 nous dit « Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tous tes produits. Alors, tes greniers seront abondamment remplis et tes cuves déborderont du vin nouveau. » Amen. Provérbios 3, 9 e 10 diz assim: honrem ao Senhor com seus recursos e com as primícias de todas as suas colheitas. Os seus celeiros ficarão plenamente cheios e os seus lagares transbordarão de vinho. Pourquoi ce verset m'a touché plus que tant d'autres versets qui parlent de la dîme ou de l'offrande à Dieu? Por que esse versículo tocou mais do que os outros que falam de dízimo e tudo mais? Parce qu'il dit que donner les prémices à Dieu, Porque ele fala, entrega suas primícias a Deus. c'est honorer le Seigneur. É honrar ao Senhor. Et je veux ouvrir un petit parenthèse E eu queria abrir um parêntese pour parler de mon témoignage para falar do meu à testemunho propos de la dîme. sobre o dízimo. Moi, je grandis dans une famille qui croyait en Dieu, mais croyait à d'autres dieux aussi. Eu cresci numa igreja, Não. numa casa que acreditava em Deus e outros deuses. Amen. Amém. Donc, depuis toute petite, Desde pequena, j'entendais mon père dire eu ouvi o meu pai falar que les pasteurs, c'est des voleurs, que os pastores eram ladrões, qu'ils prenaient l'argent pour eux,
que eles pegavam o dinheiro para que les eles, prêtres aussi, c'était des voleurs. que os padres também eram ladrão. Mon père, il était quelqu'un de bien Meu pai era alguém bom, et il aidait beaucoup les pauvres. ele ajudava muito os Tout le monde pobres, qui en avait, et on a encore aujourd'hui, il fait aujourd'hui. e até hoje ele faz isso. Donc, il donnait le pauvre, Ele dava ao pobre, mais il était incapable mas ele era incapaz de donner dîmes, offrandes à l'église. de dar dízimo ou oferta na igreja. Donc, j'ai grandi avec cette idée. Então eu cresci com essa ideia. Les pasteurs, c'est des voleurs. O pastor é um ladrão. Et en plus, je disais, mais il n'a pas besoin de mon argent. E eu pensava, nossa, ele nem precisa do meu dinheiro. Et jusqu'un jour, Até que o dia que je commençais à voir des versets. À chaque fois que j'ouvrais la Bible, je parlais de prémices, de dîmes. que eu abria a Bíblia e vinha versículos falando de primícia, de dízimo. Et je dis, Seigneur, E eu falei, Senhor, si c'est vraiment de toi, se for realmente de ti, parle dans mon cœur. fala no meu coração. Je venais d'arriver à Christ, Eu tinha acabado de chegar em Cristo, j'étais baptisée, eu era batizada, mais je ne croyais pas encore parce que cette mensonge, elle était enracinée dans mon cœur. mas eu não acreditava porque essa mentira estava enraizada no meu coração. Et Dieu le savait parce que depuis la première fois que je rencontrais le Seigneur, E Deus, ele sabe, porque desde a primeira vez que eu conheci o Senhor, que eu reencontrei o Senhor, ma phrase c'était, a minha frase era, je veux t'honorer. eu quero te honrar. Donc il m'a donné ce verset. Então ele me deu esse versículo. Il a dit, si tu veux m'honorer, E então falou, se você quer me honrar, honore avec tes biens. então honre com os teus bens. Alors que moi, j'étais quelqu'un que j'aidais beaucoup les personnes. Sendo que eu era uma pessoa que ajudava muito Mais as j'étais pessoas. incapable de donner la dîme à l'église. Só que eu era incapaz de dar dízimo na igreja. Alors que Dieu l'a parlé dans mon cœur Sendo que quando Deus falou no meu coração, et j'ai commencé à donner la dîme. eu comecei a entregar o dízimo. Et je commençais ma vie vivre exactement ce que dit ce verset. E aí, na minha vida, eu comecei a realmente viver o que está escrito nesse versículo. Parce que dans toute obéissance à Dieu, Porque em toda obediência ao Senhor, il y a une récompense. tem uma recompensa. Et il dit, quand on honore Dieu Ele diz que quando a gente honra a Deus, avec tes prémices, ta Quand- dîme, tes offrandes, com as suas primícias, ofertas, dízimo, alors tes greniers seront abondamment remplis. então os seus celeiros ficarão plenamente cheios. Et on attend à voir les greniers remplis pour donner la dîme. Só que a gente espera ter o celeiro cheio para dar o dízimo, não Ah, é? mais j'ai pas beaucoup. Ai, mas eu não tenho muito. Mais Dieu il ne donne pas la quantité que tu dois donner. Il Só- dit le pourcentage que tu dois Só que donner. o Senhor, ele não fala quanto é o valor, ele te dá a porcentagem. Si tu gagnes beaucoup, Se você ganha muito, tu vas donner plus, beaucoup. se você ganha muito, você vai dar mais Si tu muito. gagnes, peu importe. Não importa. Si ta dîme est 20 euros, Dieu reçoit pareil que la personne qui a donné 100. Se teu dízimo é 20 euros, Deus ele recebe da mesma forma que a pessoa que deu 100. Amen. Amém. Et aujourd'hui, quand je vois mes enfants, E hoje, quando eu vejo meus filhos, arrête. Ils ont vraiment compris Eles cette entenderam. vérité. essa verdade. Parce que c'est un principe biblique. Porque é um princípio bíblico. Je me rappelle l'année dernière, on est allé au Brésil Eu lembro que ano passado nós fomos pro Brasil et les enfants, ils ont reçu de l'argent e os nossos filhos, eles receberam dinheiro et ils ont tous dit, maman, on va donner la dîme. e eles pensaram logo, vamos dar o dízimo, mãe. Ils ont dit, il y a la dame au Brésil là qui a envie d'évangéliser E tem essa mulher no Brasil que vive do evangelho et elle a dit, on va donner à cette dame. e eles pensaram, nossa, vamos dar essa mulher. Donc Victor, elle a pris son 10%, mon fils Thomas aussi, Chloé aussi, A Vitória pegou seus 10%, o Tomás e a Chloe também, et on a donné à la personne e damos a essa pessoa et elle était désespérée. e ela tava desesperada. Parce que j'avais faim, j'avais rien à manger. E ela falou, eu tava com fome, eu não tinha nada pra comer. Et elle a dit, bah merci, ma sœur Annelise. J'ai dit, non, Yeah. non, c'est pas moi, c'est mes enfants. E ela, obrigada, irmã Annelise, mas, não fui eu, foi meus filhos. Et c'est ça le cœur de Dieu. E é esse o coração do Dieu Senhor. n'est pas préoccupé combien t'en as. E Deus não tá preocupado com quanto você Il est tem. plus occupé d'avoir nos cœurs. Ele tá mais preocupado em ter nosso coração. Amen. Et Amen. la Bible, elle dit que E a Bíblia, ela nos le fala peuple, ils ont fait exactement comme Dieu l'a dit. que o povo, ele fez exatamente como Deus, ele disse. Josué 6,24, il dit, ils brûlent la ville et tout ce qui s'y trouvait. Toutefois, ils mirent dans le trésor de la maison de l'Éternel l'argent, l'or et tous les objets en bronze et en fer. Josué 6:24. Os israelitas incendiaram a cidade e tudo que havia dentro dela. Guardaram somente a prata, o ouro e todos os objetos de bronze e de ferro para o tesouro da casa do Senhor. Amen. Amém. Le peuple était ravi. O povo estava feliz. Et ils avaient deux victoires spectaculaires derrière eux. Eles tiveram duas vitórias
espetaculares. espetaculares atrás Alors, deles. ils ont continué à conquérir le pays. Então eles continuaram conquistando o país. Mais quelque chose ne se passe pas comme d'habitude. Só que algo não acontece como sempre. Et Josué, da balançoire qu'il était en haut, E Josué, do balanço que estava lá em cima, et il tombe en bas. ele vai para baixo. La défaite d'Aï. Quelqu'un connaît? C'est très bien. Gloire à Dieu. La défaite d'Aï. Derrota. A derrota d'Aï. Amen. La Bible raconte qu'ils arrivent dans une autre ville A Bíblia fala que eles chegam em outra cidade et que Josué, au lieu de consulter Dieu de comment on va conquérir cette ville, e Josué, ao invés de perguntar a Deus para saber como é que a gente vai conquistar essa c'est cidade, quoi les stratégies que tu as pour conquérir cette ville? qual é a estratégia que o Senhor tem para conquistar essa cidade, Il envoie des espions. ele envia espias. Et les espions retournent vers Josué. E os espias, eles voltam para Josué Ils ont dit non, mais ils sont petits, e eles falam, não, eles são pequenos, ils sont faibles, eles são fracos, ils sont pas nombreux. eles são poucos. Allez, on voit 3000 hommes et c'est bon, on va les massacrer. Parce qu'ils Vai. étaient déjà gonflés. Hein. Vai, envia 3.000 homens e a gente vai derrotar eles. Au résultat, Resultado disso, ils subirent leur première défaite. eles tiveram a primeira derrota Et le deles. peuple fut découragé et terrifié. E o povo foi desencorajado e ficou com muito medo. Comment on peut passer de 2 victoires, Como é que nós podemos passar de 2 vitórias, du sommet, do topo, du haut, de cima, à vraiment a muito en bas, baixo? et aussi une défaite devant une armée si petite et si faible? Uma derrota na frente de um exército pequeno e fraco. Et la Bible dit que Josué il est désespéré, il parle à Dieu. E aí a Bíblia fala que Josué está desesperado e fala com J'imagine Deus. déjà comment il doit le parler. Hein? Eu já imagino como é que ele deve falar com ele. Et le Seigneur, il le dit, Et le Seigneur Josué 7, 10, il nous dit, l'Éternel dit à Josué, lève-toi, parce qu'il était au bout de ses forces. Pourquoi restes-tu ainsi prosterné? Merci. Israël a péché. Ils ont violé mon alliance, celle que je leur ai prescrite. Ils ont pris des biens voués à la destruction. Regardez. Ils les ont volés et ont menti. Ils les ont cachés parmi leurs affaires. Ainsi, les Israélites ne peuvent plus résister à leurs ennemis. Désobéissance. Ils prendront la fuite devant eux, car ils sont sur une menace de destruction. Je ne serai plus avec vous. Écoutez bien. Si vous n'éliminez pas l'objet voué à la destruction du milieu de vous. Josué 7, Show, do né? 10 ao 12, que diz assim: Mas o Senhor disse a Josué, levante-se, porque você está prostrado com o rosto no chão. Israel pecou e quebrou minha aliança, roubou algum dos objetos que eu ordenei que fossem separados para mim. E não apenas os roubou, mas também mentiu a respeito e os escondeu no meio de seus pertences. Por isso, os israelitas foram derrotados e fugiram de seus inimigos. Agora, Israel foi separado para a destruição. Amém. Não permanecerei mais com vocês, a menos que eliminem do seu meio aquilo que foi separado para a destruição. Amen. Amém. Donc Josué, il a ignoré Então, Josué ele ignorou le fait que Israël avait péché. o fato que Israel pecou. Pourquoi? Parce qu'il n'a pas consulté le Seigneur. Por quê? Porque ele não consultou ao Senhor. Différent des autres fois. Diferente das outras vezes. S'il aurait dû demander au Seigneur, Seigneur, on est devant Haï, Se ele tivesse perguntado se estamos na frente de Aí, ou qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? o que é que devemos fazer agora? Sûrement, Dieu il allait dire non. Com certeza o Senhor falaria, não. Vous ne pouvez pas y aller parce qu'il y a quelqu'un qui a péché. Vocês não podem ir porque tem alguém que pecou. Amen. Amém. Et je pense que cette histoire, E eu creio que essa história, elle nous enseigne beaucoup. ela nos ensina muito. C'est qu'une personne, É que uma pessoa, qui soit dans un groupe, que seja num grupo, qui soit dans une famille, que seja numa família, qui vit dans le péché, que vive no pecado, elle nuit tous les autres. ela arruina todo mundo. Un père, une mère, Pai, uma mãe, un leader. líder. Amen. Amém. Lorsque Dieu s'adressa à Josué, Quando Deus ele fala com Josué, il le révèle, c'est qui la personne qui a péché. ele revela qual foi a pessoa que pecou. Josué 7:20, il nous dit, Achan répondit à Josué, il est vrai que j'ai péché contre l'Éternel, le Dieu d'Israël, et voici ce que je fais. Là, il lui dit, j'ai vu dans le boutin un beau manteau de chinéa.
200 pièces d'argent et un lingot d'or près de 600 grammes. Regarde ce qu'il a dit. Je n'ai envie et je l'ai pris pour moi. Ils sont cachés dans la terre, dans ma tente, et l'argent est dessus. Josué 7:20. Acã respondeu: De fato, pequei contra o Senhor, o Deus de Israel. Foi isto que fiz. Entre os despojos vi uma bela capa da Babilônia, cerca de 2,5 kg de prata e uma barra de ouro com um pouco mais de meio quilo. Eu os desejei tanto que os tomei para mim. Estão escondidos no chão, debaixo da minha tenda, com a prata por baixo. Amen. Amen. En plus de voler pour lui-même ce qui appartenait au Seigneur, l'or et l'argent, Além de roubar para ele mesmo tudo que pertencia a Deus, o dinheiro, o ouro il e a a prata, également pris un manteau qui était destiné à la destruction. ele também pegou uma capa que era destinada à destruição. Amen. Amém. Personne n'avait vu ce qu'il a fait. Ninguém tinha visto o que ele tinha feito. Mais Dieu, il a vu ce qu'il a fait. Só que Deus, ele viu o que ele havia feito. Regardez, une obéissance partielle est une désobéissance déguisée. Vejam, uma obediência parcial é uma desobediência disfarçada. Amen. Amém. Ce n'était pas quelque chose de courant, on va voir après au fil des chapitres, même dans toute l'histoire de la Bible, Não era algo comum. Vamos ver isso ao seguir da Bíblia, dos capítulos. que Dieu demande de garder tout pour lui. Que Deus fale de guardar tudo para ele. Mais il était en train de mettre le peuple à l'épreuve. Mas ele estava colocando o povo à prova. Il était en train de mettre le cœur du peuple à l'épreuve. Ele estava colocando o coração do povo à prova. Et on va voir pour les villes à venir, même la ville d'Aï, qu'on va le voir la semaine prochaine, E vamos ver para os passos seguintes, principalmente da cidade de Aik, ils avaient le droit de tout prendre pour eux. que eles tinham direito de pegar tudo para eles. C'était juste un test. Era somente um teste. Et Achan, il a échoué. E Acã, ele não conseguiu. J'aime cet exemple de chute, Eu gosto desse exemplo de caído, car il est tellement d'actualité. porque ele é tão de atualidade. À cause de l'argent, Por causa do dinheiro, beaucoup de personnes ils tombent. muita pessoa cai. Beaucoup cessent d'être fidèles à Dieu, Muitos param de ser fiéis a Deus, ou beaucoup même s'enfuient de Dieu ou muitos fogem de Deus, et se fient plutôt à l'argent qu'à Dieu. porque se coloca a esperança mais no dinheiro do que a Deus. Lorsqu'on fait la richesse notre idole, Quando a gente coloca as riquezas no nosso ídolo, nous détournons notre cœur de Dieu. nós desviamos nosso coração de Deus. Et c'est incroyable quand Jésus il parle d'un concurrent avec le vrai Dieu, E é engraçado como Jesus ele fala de um concorrente do nosso Deus, un concurrent direct. o concorrente direto de Et il ne Deus. parle pas de Beelzébut, Ele não fala de Beuzebu, il ne parle pas de Baal ele não fala de Baal, ou d'Astaroté, ou de Astaroth, Astaroth, Astarte, qui est Astaroth. Amen. Mais il parlait d'argent, mas ele falava de dinheiro, mammon. mamon. Matthieu 6, 24, il nous dit, personne ne peut être esclave de 2 maîtres. En effet, ou bien on détestera l'un et on aimera l'autre, ou bien on s'attachera à l'un et on méprisera l'autre. Vous ne pouvez être esclave de Dieu et des mammons. Et ça veut dire mammon, l'argent. Mateus 6, 24 diz assim: Ninguém pode servir a 2 senhores, porque há de odiar um e amar o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Não podereis servir a Deus e a Mamon. Mamon sendo o dinheiro. Amen. Donc Amen. mammon est la personnification Mamon é a personificação de la richesse matérielle, da riqueza material, de l'avidité. da a vaidade, Non, Non. c'est pas la verdade, é o desejo por quoi? dinheiro. É... a ânsia pelo dinheiro. Não, Marisa. Hã? A ganância. ganância, merci, Laurent. Jésus condamne cette soif d'acquérir, Jesus ele condena essa vontade de querer cada vez mais, de s'enrichir, de querer ter mais dinheiro, qui naît de la convoitise que nasce do querer, de olhar mais, et du mécontentement de son sort. e do fato de não estar feliz com o que está acontecendo com Et você. il pousse l'homme à vouloir toujours plus. E isso faz com que o homem queira mais e mais. Amen. Il faut comprendre que la richesse, elle n'est pas maléfique, Só que devemos entender que a riqueza ela não é algo ruim, mais l'amour à l'argent, mas o amor ao dinheiro, amen,
Et je ne crois pas que Mammon soit un démon, on Eu va não, dire comme ça. eu não acredito que Mamon seja um demônio, Moi, je crois qu'il s'agit d'une force spirituelle mas eu creio que seja uma força espiritual qui rivalise pour gagner la loyauté dans notre cœur. que vai rivalizar para conquistar lugar no nosso coração. Amen. Amém. Donc, Achan, il a volé ce qui était consacré à Dieu. Acã, ele roubou o que era Deus, Il a gardé pour lui. ele guardou para ele. Son péché, caché à tous, il était pourtant évident aux yeux de Dieu. O pecado que era escondido de todos era a mostra de Deus. Il a aimé plus les biens de Jéricho, Ele amou mais os bens de Jericó. les biens matériels, elle, Ele amou mais os bens materiais que l'obéissance de Dieu. que a obediência de Deus. Et maintenant, quoi faire? E o que fazer? On va finir avec ça. Dieu a ordonné que cet homme soit mis à mort afin qu'il serve d'exemple pour le peuple. Deus ordenou para que esse homem seja morto, para que ele sirva de exemplo aos outros. Et la Bible elle dit qu'il est mort. E a Bíblia diz que ele morreu. Et quant à nous aujourd'hui, E quanto a nós, Dieu ne hoje, veut pas nous tuer, Deus não quer nos matar, mais il veut tuer ce désir d'avidité, de cupidité qu'il y a dans nos cœurs. mas ele quer matar esse desejo cúpido do nosso coração. Et ce désir ce péché de convoitise, de mammon qui détruit notre vie et aussi l'obéissance à Dieu. Ele quer destruir essa vontade do nosso coração. Essa vontade de ganância que está no nosso coração e que nos impede de ser obediente a Deus. Amém? Il veut nous amener à nous repentir Ele quer nos trazer a arrependimento et à lui faire confiance, e a fazer confiança a Ele, aussi bien à sa capacité de pourvoir à nos besoins. também nessa capacidade de Deus de prover as nossas necessidades. Amen. Amém. On va finir le culte la semaine prochaine, qui est la dernière partie de la vie de Josué. Vamos terminar a última parte da vida de Josué a próxima Et semana. là, on va voir vraiment la différence entre la bénédiction et la désobéissance et l'obéissance. E vamos ver realmente a diferença entre a obediência e a desobediência. Amen. Amém. Couvrez vos têtes, on va prier. Curva a sua cabeça. Vamos orar. Père, nous voulons déjà remercier pour cette parole. Pai, nós queremos agradecer por essa palavra. Merci parce que je sais qu'il a parlé à chacun d'entre nous, Seigneur. Obrigado porque eu sei que falou a cada coração. Père, nous voulons te demander pardon, Seigneur, Pai, queremos te pedir perdão pour mettre Mammon en évidence dans notre cœur, por colocar Mamon no meio do nosso coração. pour le mettre la première place dans nos cœurs, Por Seigneur. colocar ele no primeiro lugar dos nossos corações. Père, nous ne voulons pas faire comme Achan, Seigneur, Pai, nós não queremos fazer como Acã, à toucher des choses auxquelles tu as demandé de détruire, a tocar coisas que tu nos mandou destruir. comme cette cape de la Babylone auquel il a gardé pour lui. Assim como essa capa da Babilônia que ele guardou para ele. C'est facilement de vouloir des choses du monde pour nous, Seigneur. Facilmente de ter essas coisas do mundo para nós. On a cette facilité de vouloir, de désirer les choses du monde, Temos essa facilidade de ter o desejo pelas coisas mundanas. de vivre comme le monde, De querer viver como o mundo. les habits comme le monde, As roupas como o mundo. les voitures pour montrer aux autres que nous sommes riches, Os carros como o mundo para mostrar que nós somos ricos. que nous sommes bénis. Que nós somos abençoados. Seigneur, nous ne voulons pas subir le même sort d'Achan, Senhor, Seigneur. nós não queremos ter o mesmo resultado de Acã. Là où aussi il a volé les choses qui étaient destinées à toi, Aí Seigneur. onde ele roubou as coisas que eram tuas. L'or et l'argent. O ouro e a prata. Et pour nous, Seigneur, E para nós, Senhor. nous sommes en train, peut-être, il y a des personnes qui sont dans la désobéissance, Talvez tem pessoas que estão na desobediência. parce que peut-être ils n'ont pas compris. Porque talvez eles não entenderam. Ou peut-être comme moi, et j'avais vraiment dans mes pensées que c'était mauvais de donner la dîme ou les offrandes. Ou talvez como eu que pensava que era ruim dar dízimos e ofertas. Seigneur, moi je te demande de se révéler à chacun des personnes qui sont ici. Senhor, eu te peço para te revelar, Senhor, a cada pessoa que está aqui. Révèle le cœur de chaque personne ici, Seigneur. Revela o coração a cada pessoa que está aqui, Senhor. Révèle les intérêts de chaque cœur ici, Père, au nom de Jésus. Revela o interesse de coração de cada pessoa que está aqui. Seigneur, nous ne voulons pas garder ce que t'appartient à toi, Senhor, Seigneur. não queremos guardar o que te pertence, Mais nous voulons te rendre, Seigneur. mas queremos te devolver. Et je le sais, Seigneur, comme dit dans ta parole, et j'ai vécu même dans ma vie, Seigneur. E eu sei que assim como está escrito na tua palavra, eu também vivi isso. Quand on rend à toi la dîme, les offrandes, Quando entregamos a ti, devolvemos a ti o dízimo, les prémices,
as primícias, nous sommes vraiment bénis, Seigneur. nós somos abençoados. Et non seulement par des celliers remplis de nourriture ou de l'argent, E não somente de celeiros cheios de comida ou de dinheiro, mais nous sommes remplis de santé, mas também estamos cheios de de saúde, sagesse. de Nous sabedoria. sommes prospères dans tout ce qu'on fait Somos prósperos em tudo que parce qu'on est dans fazemos, l'obéissance au Porque- Père au nom de Jésus. porque somos na obediência em nome de Jesus. Seigneur, aide-nous à avoir ce cœur assoiffé pour toi. Senhor, ajuda-nos a ter esse coração que tem fome de Ti. Aide-nous à passer notre volonté avant la tienne, ta Seigneur- volonté avant la nôtre, Senhor, pardon. ajuda-nos a ter a Tua vontade antes da nossa. Montre-nous aussi, Seigneur, c'est la question que je te demande aujourd'hui. Mostra-nos, Senhor, essa é a pergunta que eu faço para Ti, Senhor. Pourquoi nous avons cet amour pour maman? Por que nós temos tanto esse amor por Mamon? D'où ça vient cet amour de maman? De onde é que vem esse amor por Mamon? Et délivre-nous, Père. E livra-nos. Nous voulons vraiment être obéissants à toi, Queremos ser Seigneur. realmente obedientes a Ti. Nous voulons qu'aucun autre Dieu prenne la place dans notre cœur. Não queremos que nenhum outro Deus tome lugar do nosso coração. Cette place qui t'appartient. Porque esse lugar ele te pertence. La place la plus importante. O lugar mais importante. Au nom de Jésus, Em nous nome prions. de Jesus. Amen. Amém. Amen.